Kolkatani training doctor no romferai bwtharmase paiyaku tabukhai Uttarakhand nas khorogjano se romferai bwtharukha. Bwtharjaknai nas 33 bosorni Taslim Jahan. Bono bahaikhe bwtharka bono sabo bwtharka hadikhe salainai muni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel o paiya sak. Norok nukha na Kolkatani training doctor no nirmom nirdoya khai romferai bwtharjakmani. Tabukhai haino hai tei waisa nurse khainai se rompheraui bwtharjakha. Gothona Uttarakhand ni Rudrapur ni private hospital o 33 bosorni nurse khainai Taslim Jahan no romferai bwtharmani gothona. Saimangkha thangnai 30 July o nurse khainai bwrui nogo kiphilya wngkhai bini bahano jok police o thangwi FIR khaimani. Ulo police bini mangkwthung no 8 August ni dino mankha. Ulo police totonto khaiwi CCTV ro check khaimani naimani pore 3 July ni dino khoroksa senior borok no bini logi logi khai nukha. Ulo saimangkha bono bwthanai khoroksa Bihari Mazdoor Dharmendra Kumar mungwi. Bono bwthanai Dharmendra Kumar 30 tarik ni o dino bono sachunglugwi romphera nangnani bagwi bolongo twlangma naimani. Ulo o bwrui nurse khainai niji niji no banchirwna bagwi bo bai kisa solaimani pore hwnkhe o nurse khainai bwrui no o bwthanai Dharmendra Kumar sorogo sukpaiwi rwmani pore bono rompheraikha tai bini twijak rukutu bani bono totora sebui bwtharkha. Ulo bini chehra kebo ta sini tu hwnwi pathor bai sukrubwi mwkhang sini khai rwkha. Ulo bini mobile tei bini yago 30,000 rang tongmani o bwthanai Dharmendra Kumar twijui kharwi thangkha. Police rok nurse khainani mobile no track khaimani pore bareli o use wngo hwnwi saimangkha. Ulo police bareli o thangwi naimani Dharmendra tei bini bihik Rajasthan o kharwi thangkha. Rajasthan o thangwi police borok no romwiwi taisa Rudrapur o tubui phaikha. Ulo police bai swngjakmani pore wngkhai bwthanai Dharmendra Kumar joto patimung gosiwui nakha. Hinkhe norok ani channel o ba ani video no chajakhaiba ani channel o like subscribe share khaina tapukdi teibo kwtal kwtal video rok nainani bagwi.